Salut à toutes et à tous et bienvenue dans ce nouveau tutoriel Affinity Photo. Il y a quelques jours ou quelques semaines, suivant quand est-ce que vous regarderez cette vidéo, on avait fait une vidéo sur comment ajouter un fond flou à une photo sur Photoshop. Et bien aujourd'hui on va venir faire la même chose sur Affinity Photo. Je vais vous montrer comment on peut utiliser les outils pour diviser le premier plan et l'arrière-plan, ajouter un effet de flou et ainsi pouvoir permettre tout simplement de créer du contraste et de la profondeur. Si jamais vous avez des questions, je resterai bien sûr disponible dans la section commentaires. Ça sera avec plaisir que je viendrai vous aider. Et si jamais la vidéo vous a plu, vous pouvez liker, partager, vous abonner. Bref, vous connaissez la musique, ça permet à la chaîne de se développer. J'espère en tout cas que cette vidéo vous plaira. Je vous en souhaite un bon visionnage et je vous dis à tout de suite. Attaquons donc notre petit effet de retouche. Je vais commencer ici par faire un CTRL J qui va me permettre de dupliquer mon arrière-plan de façon à ne pas travailler sur le calque de fond. Je vais ensuite venir récupérer mon outil de sélection. Vous en avez plusieurs, mais pour ma part, je vais prendre l'outil de sélection rapide. Je vais faire CTRL ALT, clic gauche, de façon à venir sélectionner ici le petit toutou que l'on voit. L'idée étant de pouvoir ensuite le dupliquer. Ici, je vais appuyer sur ALT si j'ai un peu trop sélectionné. Et ainsi rendre le fond, ensuite flou, comme vous vous en doutez. Si jamais j'ai trop d'infos en bas, encore une fois, j'appuie sur Alt, j'essaye d'avoir tout de même la sélection la plus précise possible. Si ça dépasse un petit peu sur le sol, c'est pas trop grave, de toute façon, on ne viendra pas mettre d'effet de flou sur cette partie. On va avoir la possibilité ensuite, une fois qu'on a fait cette partie-là, de cliquer sur Ajuster, qui va nous permettre de pouvoir venir modifier notre sélection, de pouvoir venir créer un effet sélectif. On peut se mettre ici en contour progressif, en plan ou tout simplement en masque. On va se mettre également sur le bon calque, ça sera toujours mieux. Parce que là du coup, comme j'étais sur le mauvais, ça ne marche pas. Et donc je me mets sur celui-ci et je fais ajuster. On le laisse affiner la sélection, là on est bon. Et donc là, on peut venir ajouter un petit effet de contour progressif qui va flouter le tout et nous permet de garder un maximum d'infos. Bien sûr, en appuyant sur Alt, on peut encore une fois venir retoucher si jamais il y a des informations qui ont été sélectionnées qui ne nous intéressent pas. Donc ça, c'est possible aussi. Il suffit de passer, vous voyez, près des poils de l'animal de façon à avoir ici une sélection qui sera adaptée et de garder au mieux nos éléments. On fait notre sélection, on fait ici un petit CTRL J encore une fois. Donc, si je ne me trompe pas de touche, ça marche mieux. De façon à avoir notre animal sur un fond tout seul. Voilà. Et en dessous, d'avoir forcément notre fond. On va venir également ici reprendre la sélection pour pouvoir, sur cet arrière-plan, ici, effacer notre fond et surtout effacer notre animal. Sinon, l'effet de flou ne sera pas optimal, comme vous allez voir. Pour l'instant, je vais le laisser, mais vous verrez qu'il y aura une petite modification certainement à faire. On va venir faire filtre, flou, et on va avoir flou de profondeur de champ. Ce flou, vous allez pouvoir venir le modifier. Vous pouvez modifier ici sa taille, ou plutôt sa largeur, ici s'il est plus ou moins flou, et bien sûr si vous souhaitez venir le réduire dans l'autre sens. On va faire un petit CTRL D bien sûr pour désélectionner ce que je n'avais pas fait, et on recommence. Donc filtre, flou, et là flou de profondeur de champ. Maintenant, si je viens agrandir mon flou, et bien vous voyez que ça va permettre de venir flouter déjà dans un premier temps l'arrière-plan, mais de garder le chien, ici, non flouté. Et ce qu'on va faire également, et là c'est assez intéressant, c'est qu'on va pouvoir venir ici le réduire, le mettre au premier plan, ici, dire que l'on ne veut pas flouter notre chien ni le premier plan. On va cliquer sur appliquer, mais on peut flouter le reste. Alors on a un petit effet qui se met en place, qui ne nous conviendra pas forcément. Cet effet, c'est tout simplement ici le contour progressif autour du chien. Pour corriger ça, on va faire un filtre qui sera cette fois plutôt dynamique. Donc là, on va cliquer sur le petit sablier. Et je vais prendre profondeur de champ. On va pouvoir venir refaire le même effet. On vient réduire, on augmente le ton, on augmente la clarté, on augmente tout ça. On vient ici donc se mettre sur le fond. Comme ça, on pourra flouter comme on a envie. On vient abaisser un petit peu. Voilà. On peut le rendre très très flou, comme vous voyez. Donc là, je viens le mettre à fond. On dit que le premier plan, il reste net. Et je clique sur Entrée. Et donc, j'ai ce contour, comme je disais tout à l'heure. Et bien, ce qu'on va faire ici, c'est qu'on va rendre notre flou invisible avec la petite pastille. Et on va venir ici juste rendre notre chien invisible 2 minutes. Et sur ce calque d'arrière-plan ici,
on va venir le supprimer. Plein de possibilités pour le supprimer. Nous, on va juste venir très simplement ici le faire grossièrement, parce que ça sera toujours plus simple, et de toute façon, ça sera flou. Et on va venir utiliser pour cela plusieurs outils. Moi, j'aime bien le tampon de clonage. L'idée, c'est de prendre ici ce qu'il y a à côté, de venir avec une dureté assez faible, et de venir dire, en fait, là, le chien, là, on le fait disparaître. Oui, c'est un petit peu grossier, je sais, ça peut paraître bizarre, mais c'est pas grave. L'important, c'est juste que le chien disparaisse et qu'on ne le voit plus. Pourquoi? Eh bien, vous allez voir dans quelques instants. Là, c'est très grossier, mais de toute façon, dans quelques instants, eh bien, si je réactive mon effet de flou et que je réactive le chien par-dessus, on n'a plus cet effet qui se met en place, tout simplement parce que, eh bien, ici, en fait, il ne vient plus récupérer les morceaux de chien qui vont venir se flouter sur les côtés. Ici, de la même façon, encore une fois, si je viens enlever le tout et que je dis, en fait, là, attention, le chien n'intéresse pas. Là, pareil, je peux venir effacer un petit peu. Donc, on est vraiment venu l'effacer grossièrement. Hein. Si je remets mon flou, eh bien, vous voyez que cet effet s'en va. Et bien sûr, à tout moment, vous pouvez venir remodifier votre effet de flou pour venir l'adapter comme vous voulez. Et donc, vous voyez que ça marche assez bien et ça permet de donner un effet graphique plutôt sympa. Voilà pour ce petit effet sur Affinity Photo. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à liker, à partager, à vous abonner. Et moi, je vous dis à bientôt pour d'autres astuces sur le logiciel.